Ttɛawaden-d akka zik-nni, asmi i tebda tekcem-d trisiti ɣer tudrin, ɣer idurar, yiwen d afellaḥ, am netta akk am ifellaḥen nnaṭnin, yuɣ-d la télévision. Axxam-is am ixxamen n zik-nni, ixxamen n Leqbayel. Ihi ixdem-as l'antenne s uɛekkaz akka d ameqqran, sbedd-it sufell lkuri. Axxam n lmal ḥacakum. Umbeɛd, l'habitude, mi ara d-iqqel deg lxedma akka tameddit, imir kan tettkumaṣi la télévision zik-nni f 5, yiwet kan la chaîne i yellan, ad tebdu s Leqran, umbeɛd les dessins animés, umbeɛd ttɛeddin-d ccariṭat. Kul yass akkenni, lmaḥ-nni deg wacu i d-ittuɣal akken, ittawi-d lḥal d ccariṭat n lḥayawan i d-ittɛeddayen. Yenna-yas: "Uhu, d acu d ccɣel-ayi tura?" Yenna-yas: "Atan ḥaca lḥayawan i d-ẓẓareɣ deg la télévision-ayini." Tenna-yas tmeṭṭut-is: "Ih," tenna-yas, "akka i tenwiḍ mi tɛelleḍ l'antenne sufell lkuri." Illa yiwen wergaz yejji mliḥ, iṭuqqet d abubul, iḥuss issaẓi mliḥ s lpwa-ines. Ibɣa ad inqes, iɛedda iruḥ ɣer ṭṭbib. Yenna-yas: "A docteur, akken tettwaliḍ lpwa-inu bezzaf fell-i, wellah ar bɣiɣ ad neqseɣ, ma tesɛiḍ kra n ttawil." Yenna-yas: "D acu, deg leɛnaya-k, ur yi-d-qqar ara kan régime." Iṭall-it akka ṭṭbib-nni, ixemmem, ixemmem, ixemmem. Yenna-yas: "Bon, ufiɣ-ak-d yiwet lḥel." Yenna-yas: "Ad trekbeḍ aɛudiw." Yenna-yas: "Axi tay lɛali-tt, s uɛdik." Yenna-yas: "D lɛali-tt, amek akka?" Yenna-yas: "Ɣur-k ad trekbeḍ ssaɛa i wass, ccher, teqqleḍ-d ad nẓer les résultats." Yenna-yas: "Ma la ça va, ad nkemmel akka, ma ulac ad s-nbeddel lɛefsa nnaṭnin." Ihi, ixdem akken i s-d-yenna ṭṭbib-nni, ccher, netta kul ass ad irkeb ssaɛa uɛudiw. Lammi ifuk ccher-nni, yeqqel-d. Yenna-yas ṭṭbib: "Amek a monsieur, ça va, tḥusseḍ akka cwiya n nniqsan?" Yenna-yas: "Wellah ar illa nniqsan a docteur. D acu kan, d aɛudiw-nni i ineqsen s 20 kilu." Illa yiwen wergaz d amecḥaḥ, d amanṭaṭ deg lexlaṣ. Iwwi ssebbaṭ ɣer ukurdunyi anda iqeɛɛed, yenna-yas: "I lweqt ara d-uɣaleɣ?" Yenna-yas: "I wazekka ncallah." Umbeɛd mi d azekka-nni yuɣal ɣur-sen, yufa-ten d ṣṣeḥ wejden. Mi s-yenna: "Awi-d lexlaṣ," yenna-yas: "Wellah ar shiɣ ur d-wwiɣ ara." Yenna-yas: "Umbeɛd ncallah." Umbeɛd ik chaque fois d-iɛeddi ssin ur t-id-ittxelliṣ ara. Iɛedda yenna-yas ukurdunyi-nni: "Ay argaz-ayi, xedmeɣ-ak-d ssebbaṭ, anda-t lexlaṣ? Deg wacḥal aya tettweɛɛideḍ-iyi?" Yenna-yas: "Ih," yenna-yas, "ar d-xellṣeɣ qbel win ɣer wacu i hen-d-uɣeɣ." Illa yiwen iruḥ ɣer ukuwafur, akuwafur-nni d ajdid, mazal ur issin ara mliḥ. Umbeɛd, kul dqiqa kan akka, ad iɣelṭ ad t-ijreḥ, wasiɛ lqeṭn dinna. Ad irnu cwiya, ad t-ikemmel ttesṭila kan, ad t-ijreḥ daɣen, ad irnu wasiɛ lqeṭn. Lemmi yeṭṭal akka urgaz-nni deg lemri iman-is, yufa yeččur uqerruy-is d lqeṭn. Yenna-yas: "Ḥbes, ḥbes, ay akuwafur, ḥbes." Yenna-yas: "Atan azgen uqerruy-iw tzerɛeḍ d lqeṭn, azgen nnaṭni teǧǧaḍ lbur ay axir-iw." Irwel-as-d. Yenna-yak Ǧeḥḥa, pour la première fois, iruḥ ad iferrej lmatch deg lestad. Umbeɛd mi d-ittiri ujewwur 6 mètres, isenṭeḥ-it lbalun-nni, idda xilla. Yenna-yas Ǧeḥḥa, yenna-yas: "Ihu," yenna-yas, "annect-a akk i t-yerna s yiwen uṭar." Yenna-yas: "Ṣafi, lukan s sin iṭaren i t-iwtan d ar yiweṭ ihi." Illa yiwen ccix iceyyeɛ aqcic ad s-d-yaɣ lḥaǧa deg tḥanut, umbeɛd iruḥ yuɣ-as-d. Lammi d-iqqel ifka-yas-tt-id, yenna-yas: "Ax." Umbeɛd ccix-nni ibɣa ad s-iseḥfeḍ lmeɛna n tterbiya, yenna-yas: "Mačči ax ara tiniḍ, ini-d tafeḍḍel, ya ḥimar." Iɛedda uqcic-nni yenna-yas: "Tafeḍḍel, ya ḥimar." Illa yiwen ccix, isɛa yiwen deg les élèves-is gâté, ittwarebba s nnefxa, s uskelkel, irna ibsel mliḥ mliḥ, ixeddem ṭṭwayec deg l'école. Yiwen wass, ixdem lmuḥal, igguma merra ad iǧǧ les élèves-nni ad ɣren, ittdiranjihen, ittbessil, ifqeɛ ccix-nni, iɛedda ifka-yas akka cwiya n ddeqqa. Ḥaca i t-id-tuca kan, winna iṣaḥ s leɛyaṭ, imeṭṭawen, igguma akk ad issusem. Tɛedda 5 dqayeq, 10 dqayeq, teṣṣuni ffɣen, mazal-it tettraweb, parce que innum akken i ggaṭin seg uxxam-nsen. Iruḥ akken s imeṭṭawen ɣer uxxam. Lammi yewweḍ ɣer yemma-s, yemma-s umbeɛd juste teẓra-t akken s imeṭṭawen, iffeɣ-itt leɛqel. "Amek akka? D acu i k-yuɣen a mmi? D acu d wayen?" Yenna-yas: "D ccix i yi-yewten." Tameṭṭut Rebbi terraji, amek lammi tessaweḍ irfed afus-is fell-ak? Tout de suite ad ẓreɣ ccix-agi. Tewweḍ armi d likul-nni, teɣra-yas-d, yeffeɣ-d. Tenna-yas: "Amek lammi tewteḍ mmi?" Inna-yas: "A madame, aḥeqq Rebbi," inna-yas, "xdem lmuḥal," inna-yas, "ur yi-yeǧǧa ara akk ad xedmeɣ." Inna-yas: "Lukan d netta kan ur nxeddem ara, maɛlic, i yella s wiyiḍ-nni, iddiṛunji-yaɣ." Inna-yas: "Nniɣ-as-d susem, susem, susem," i d-isna, inna-yas: "Tuli numru, ɛeddaɣ wteɣ." Tenna-yas: "Mon fils, il est très, très sensible. Ur qebbleɣ ara ḥedd ad t-yewwet, jamais, jamais tt-terra tayini. La prochaine fois, ma la d ṣṣeḥ ibsel, ixdem ṭṭwayec, wwet winna zdat-s, bac ad t-id-iẓer mmi akkenni ad yaggad, icaṭ-as." Illa yiwen d amecḥaḥ, yettruḥu ɣer lqahwa, mais jamais ad ixelleṣ kra neɣ ad yaɣ kra, ḥaca ma ixelleṣ-as ḥedd kan. Umbeɛd mi d-yini ubrid, inna-yas i uqehwaǧi-nni: "Efk-iyi-d aman ad sweɣ." Iẓra-t-id akken d tisnit uqehwaǧi-nni. Inna-yas: "Ur nesɛi ara, ulac aman ass-a." Inna-yas umecḥaḥ-nni, inna-yas: "Aɣ-tt-, s wacu i tettɛeddilem lqahwa, ih?" Inna-yas uqehwaǧi-nni: "S ttayemmum." Inna-yas uqcic i baba-s: "I wacu ḥeqqa a baba, qqaren-as luɣat l-um, i wacu s-qqaren luɣat l-ab?" Inna-yas baba-s: "Wa ur teẓriḍ baba-k tṣaḥ-as-d tmeslayt zdat yemma-k?" Yiwen wergaz d amecḥaḥ, tlewwem-it-id tmeṭṭut-is. Tenna-yas: "Ay argaz, yeɛni deg wasmi nezweǧ acḥal n sna, uma yiwen wass ur yi-tɛelleḍ akka lkadu, ttɛeddayen leɛyudat, ttɛeddayen l'anniversaire-inu, jamais tettmektayeḍ-iyi-d akka yini." Inna-yas: "Ihi ur ttagad ara, ncallah ad m-d-xedmeɣ f liqrib." Lemmi i d-izzi l'anniversaire n tmeṭṭut-agi, irni yewwi-d lḥal ussan-nni daɣen d lɛid. Inna-yas: "Ha-t-an ad tafeḍ deg tebwaṭ-agi sin les cadeaux ilmend n snat les occasions." Lemmi teldi tabwaṭ-nni, tufa tayegga n ttqacer. Inna-yas: "Yiwen ilmend n lɛid, wayeḍ-nni ilmend n l'anniversaire-inem." Nniɣ-ak yiwen ixeddem deg ṣṣeḥra, deg umkan illan ibɛed ɣef temdint. Chaque fois iruḥ ad d-yaɣ aɣrum deg tḥanut, ittaf-it d aqdim. Ad isteqsi wa uqed, ad s-yini iḍelli. Kul ass akkenni. Inna-yas: "A xuya, bɣiɣ lxebz ajdid, bɣiɣ ad awiɣ lxebz n wass-ayi." Inna-yas ukumirṣu-nni: "Imala bɣiḍ lxebz n wass-ayi, uɣal-d azekka." Illa yiwen l'étudiant iɣer les mathématiques, iruḥ ad isɛeddi l'examen oral. Lmi yekcem, iseqsa-t-id lprofesseur-nni. Inna-yas: "Ma truḥeḍ ɣer leqraya, ɣer l'université, f acu i tettruḥuḍ?" Inna-yas étudiant-nni: "Ttruḥuɣ f lbus." Inna-yas: "Lbus-ayi, ma yella trekbeḍ, umbeɛd iḥma lḥal, amek ara txedmeḍ?" Inna-yas: "Ad ldiɣ ṭṭaq." Inna-yas lprofesseur-nni: "Mbeɛd ad teldiḍ ṭṭaq, ɛell-as leḥsab acḥal ara d-ikecmen lhawa, ticki yettazzal lbus-ayi s la vitesse 60 mètres deg la seconde." L'étudiant-nni ur s-issin ara, iba ixṣer. Lmi d-iffeɣ, iɛawed-as-d lproblème-ayi i yiwen d ameddakel-is, iteddu daɣen ad isɛeddi akka l'oral. Mi yekcem umeddakel-is, iseqsa-t-id lprofesseur-nni. Inna-yas: "S wacu i tettruḥuḍ ɣer l'université?" Inna-yas: "Ttruḥuɣ f ṭumubil-inu." Inna-yas: "Lukan ad teɣli ṭumubil-inek en panne?" Inna-yas: "Ad dduɣ deg ṭumubil n umeddakel-iw." Inna-yas: "Lukan ameddakel-ik ad yaf lḥal daɣen i teɣli-d en panne?" Inna-yas: "Ad kruɣ aṭaksi." Inna-yas: "Lukan ur tesɛuḍ ara idrimen?" Inna-yas: "Ad yi-ixelleṣ baba." Akken, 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 lammi ipus-it lḥal, inna-yas: "Ad ṭṭfeɣ lbus." S iɣil, aruḥ. Idda-d, inna-yas: "Ad ṭṭfeɣ lbus." Inna-yas: "Lbus-a," inna-yas, "lukan ad iḥmu lḥal?" Inna-yas: "D acu ara txedmeḍ?" Inna-yas: "Ad kkseɣ lvista." Inna-yas lprofesseur-nni: "Lukan ad iḥmu lḥal mliḥ, mliḥ, mliḥ?" Inna-yas l'étudiant-nni: "Ad ldiɣ tiqeffalin n teblust." Inna-yas lprofesseur-nni: "I lukan ad iḥmu lḥal mliḥ, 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 lɣaci, ddiq, ddḥis?" Inna-yas: "Yerna illa ṭṭaq zdat-k." Inna-yas l'étudiant-nni, inna-yas: "Wellah, a lukan ad tecɛel tmes, a lukan ad qelɛeɣ awlim-iw," inna-yas, "ur teldiḍ ṭṭaq-nni." Illa yiwen uḥewwat, iwwi-d lḥut n lɛali, ibekker-d ṣṣbeḥ zik ad iruḥ ɣer ssuq ad t-izzenz. Ihi lḥaṣilu, issers-d sselɛa-ines, ittraǧu imcariyen. Win ara d-isteqsin ssuma-nni kan, ad yaf ɣlayet cwiya, ur ittaɣ ara, ad iqleb udem-is ad iruḥ. Akken, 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 lammi iderrej lweqt. Qrib ifra ssuq, ur izzenz kra. Lammi i d azal maḍi, kmaṣin ttejjar ttaddamen sselɛa-nsen ad ruḥen, iqerreb-d ɣur-s yiwen urgaz, inna-yas: "Acḥal lḥut-ayi?" Akken kan i t-id-isteqsa acḥal lḥut-ayi, yufa-t-id lḥal idemmer deg lɣecc, iɣli-d fell-as s leɛyaḍ, s ttbehdila, yerr ɣur-s, iwet-it, ifka-yas lbunya ɣer wanzaren. Lɣecawat akkit n tɛessast-nni, lɣaci ur yuɣ ara, irra-tt-id f urgaz-ayini. Umbeɛd argaz-a yettwaten akka, icetka fell-as, mqabalen-d ɣer lkumiṣar. Inna-yas lkumiṣar i urgaz-nni d-icetkan akken, inna-yas: "D acu i k-ixdem wayi?" Inna-yas: "Wellah a yemma," inna-yas, "ḥaca i d-usiɣ seqsaɣ-t acḥal lḥut-ayi, teẓriḍ d acu i yi-ixdem, atan lammi d-issuzzel idammen-iw." Inna-yas: "D aya kan akk, ur illi kra nniḍen n zzyada." Iqleb imir ɣer uḥewwat-nni. Inna-yas: "I kečč a sseyyed, s leɛqel-ik i telliḍ? Isɛa lḥeqq ad isteqsi, amek lammi tewteḍ txenṭ-as akk akka-yi?" Inna-yas uḥewwat-nni, inna-yas: "Allahumma salli ɛalayka ya Rasul Allah." Iṣella f Nnbi, lkumiṣar-nni, ṣella ɛlihi wa sellama. Inna-yas uḥewwat-nni, اللهم صل عليك يا رسول الله. Inna-yas wayeḍ, ṣella ɛlihi wa sellama. Inna-yas, اللهم صل عليك يا رسول الله. Inna-yas, ṣella ɛlihi wa sellama. Akken, akken, igumma akk ad iḥbes. Ittɛawad kan ittṣelli-d f Nnbi, igumma akk ad ikemmel tameslayt. Lmi ikumaṣi yettali-yas-d lgaz i lkumiṣar-nni. Inna-yas uḥewwat-nni, اللهم صل عليك يا رسول الله. Kan lkumiṣar-nni tenneqlab s-yes lḥala, ikumaṣi ifqeɛ, irgem-d aḥewwat-nni, yetti-tt-id ad yerr ad t-iwwet. Inna-yas imir uḥewwat-nni, aḥbes, aḥbes, a sid lkumiṣar, deg leɛqel, s leɛqel. Atan deg ṣṣlat n Nnbi, tenbeddal s-yes teswiɛt akka-yi, tfeqɛeḍ, tjehleḍ, iggra-d lḥal lukan d kečč i ɛad i d-ikkren f 6 n ṣṣbeḥ almi d 12 uzal, ad tbeddeḍ, ad tenɛettabeḍ, ad teqqimeḍ i yiṭij, wa testeqsayen lɛibad, umbeɛd ur ttaɣen ara. D acu ara txedmeḍ?